Dwi'n siarad Cymraeg, ond beth sy'n neud fi wenu? Y ffaith bod 'y mhlant i'n siarad Cymraeg. Helo, Lois Cernyw dwi, dwi yn gyflwynydd teledu a radio. Erbyn hyn, dwi'n neud rhan fwya o ngwaith cyflwyno yn Saesneg ar hat, ond er hyn, dwi yn hynod o falch mod i'n siarad Cymraeg. Mae'r Cymraeg wastod wedi bod yn bwysig i mi. Iaith y teulu, iaith y cae rygbi. Penblwydd hapus i'r bathodyn bach. Dwi'n falch y mod i'n siarad Cymraeg. Dwi'n falch y mod i'n gwneud 'y ngwaith yn decach ac yn fwy cynhwysol oherwydd y mod i'n siarad Cymraeg. Dwi'n falch o siarad Cymraeg. Dwi'n falch iawn o siarad Cymra'g. Does dim ots pa sefyllfa chi ynddo, mond i chi glywed rhywun yn siarad Cymra'g, chi'n teimlo'n gartrefol yn syth bin. Dwi falch o siarad Cymraeg. Dwi'n teimlo mor ffodus ac wrth fy modd bob tro dwi'n siarad y iaith Gymraeg. Cymru am byth hogia.